að okkar mati ég á ekki vona að vera að hann sé saman því átti leik lífsins til hann ekki með þetta. Takk kjærlega fyrir. Tekur undir þetta sé besti leikunum ferðinu? Já, allir það ekki. Svona ef maður við hvað þetta var þýðingamikið leikur á háu leveli, þá lítur þetta að vera það. Hvernig var svona fyrringur í maðan fyrir þann leik? Ég var að viðkynna, ég var svolítið peppaðar fyrir þann leik og stressið kikkaði inn svona í rútinni. Nei, meir þess að hótelnum, að fara að hugsa alltaf mikið leikinn. En ég fíla að þegar að stressið kemur, þá finnum maður að mann ekki sama og maður veit að maður er að fara að geta hlupið ekstra mikið og þannig að ég bara ánægð með það. Þú lendir ekki neinum teljandi vandræði með þessar stóru stjörnir? Áttir að vona því? Já, svo sem. Við náttúrulega spilum mjög þéttan varnarleik og við lendum ekkert mikið í erfiðum situationum. Ég og Kári til dæmis erum ekkert að lenda mikið í einn og einn. Þannig að ef maður er með einbeitingunni í lagi þá, og svona marga menn fyrir fram að sig, þá átt ekki að vera það mikið vandamál. Lendi ekki teljandi vandræðum seint í leiknum, er Ordi kominn á sprettinni drjótið þegar maður neinsku deildin, þú hleypar hann upp og hendri í þessa tæklingu sem þurfti að vera fullkominn ef það ekki fór bara vítaspyrnu á því. Hvernig náður ég þetta kraft? Ég var bara ekki þreyttur í seinni hálfleik, ég var bara ferskur. Ég fann reyndar að kálfarnir voru aðeins farnir að titra ykkur krampi á leiðinni, en sem betur fer kom það ekki upp í sprett. Ég held bara að hann væri aðeins sneggari. Maður hefur einhvern veginn, við erum öll hérna grenjandi og vola dramatísk og hefur mörgum að trúa þessu. Eru þið, líður eitthvað þannig bara eins og þetta kemur ekki lengur óvar? Sko, þetta er þetta ógeðslega stórt fyrir okkur og fyrir okkur öll. En þetta kemur okkur ekki óvart. Við förum ekki í leikinn til að tapa honum. Við förum í hann til að vinna og við höfum við trúa því. En kannski þátt eftir að koma inn aðeins seinna að maður fattar hversu stórt þetta er. En mínum að þetta ávægt ekki að koma óvart. Við vitum alveg hvað við getum. Fá okkur marg sem snemm í leiknum, hugsuðu ekki bara eftir á að hyggja stetta og gott bara upp og að keyra ykkur í gang. Já, maður getur alltaf pælt í því svona eftir á hvort það var gott eða ekki, en auðvitað er að skellur að fá þessi mark sko, eftir 3 mínútur eða eitthvað. En ég fekk bara sömu tilfinningu og eftir hérna, þegar við í tjekkaleiknum heima, þegar við lentum undir, þegar maður vissi að bara að maður myndi jafna og jafnvel komast yfir, að ég fekk sömu tilfinningu, þannig að það var bara, það voru haldið hefnir að koma svona fljótt eftir markið. Já, þetta var klassískt frammeyrumark. En þetta var, þú veist, þessi löngu umköst, maður veit alveg hvert þau fara og maður vissi að Kári myndi vinna skallan og ég las það bara eiginlega fullkomlega hvar hann myndi koma niður og náða tæmið það vel. Svo ég veit ég hvort ég var 1 eða 2 metrar frá markinu og það er náttúrulega bara, þú veist, tæpinn, þú þekki það. Ég þekki það og ég þekki það líka, ég hefði sett hann í skeitinu sem að hjólusbyrði, gott að fá. Já, sétturinn maður. Herri, ég bara, mér minnir að það hefur verið kolli sem að fer Eina sem hugsaði var bara ná honum niður, þannig að hann fær ekki yfir allavega. Hitan perfekt og ég beið bara eftir öskrunum. Ég sveið það, hefur þú skorað með hjörnusbyrða á þetta? Þá hefði ég sagt bara, nei, ég teki ekki hjörnusbyrðling, þetta er dróðum ekki mikið samt. Þetta er náttúrulega átti skilið að fara inn, það er náttúrulega bara hann. Hann verið þetta ekki, hann fær þetta bara í sig, þannig að það var svolítið leiðilegt og eins og ég segi, ég var að bíða bara eftir öskrunum og geðvikinni. Svo gerist ekkert, svo hefði stend upp og lít ég á Kára og hann er bara með fárlasti svip sem ég, sko. Hann var í sjokki yfir þetta hafa ekki farið inn, sko. Þannig að það er mjög leiðilegt þetta borgin, þannig að núna myndi þetta gleymast eftir einhver tíma. Við gleymum þessu aldrei. Takk fyrir spjallirækjunni. Takk sem við.